Dixon Cabongo. Lawr y lein at Lewis Rees. Nôl at Cabongo a Adam Rosgro di mesur yr hediad yn dda. A sylwch ar y lles gan CJ Craven ar ergyd. Oedd hi'n rhy agos at Stephen McMullen. Ond fe gafodd CJ Craven gymaint o le yn fanna. Neb o amddiffynwyr Caernarfon wedi ddilyn o. Gig gornel gan Reynolds dros ben y golwr a peniad rydd i Matt Chubb sy'n rhoi Met Caerdydd ar y blaen wedi 6 munud. Chwarae clyfar yn y cwrt yn fanna. Adam Rosgro ar bloc ar yr amddiffynwr. Digon cynnil ar defarnwr yn caniatáu'r gol. Reynolds y tafliad hir ar bêl yn syrthio Joel Edwards ar y foli. A dwi'n meddwl bod honna di cosi'r postyn. Cynnig da gan y cefnwr chwith. Ryan Sears allan. Mae Louis Lloyd yn rheoli. Lloyd a'i benni lawr ac yn sgipio heibio i'r amddiffynwyr. Louis Lloyd ar ergyd. Oedd yr ongl yn dyn ac Alex Lang yn arbed i'r myfyrwyr. Tybed fydde pas di bod yn opsiwn gwell o'r ongl yna. Cabongo. Lawr y lein, Sears yn ond, cyffyrddiad yn llac. Ar bêl yn ôl gan yr ymwelwyr. Rosgro lawr y canol a mae CJ Craven yn rhydd unwaith eto, ond Rosgro yn oedi. A lle mae hon yn syrthio. Craven ar cynnig acrobataidd. Wel, cefnwr de oedd hwn tan yn ddiweddar. Mae di dangos heddiw fod ganddo fo y gallu ymosodol hefyd. Mor agos gan CJ Craven. Morgan Owen yn dwyn y bêl yn ôl i Caernarfon. Sodliad yn un hyfryd gan Joe Fow. A Williams a Gosset yn cyfuno'n dda am symudiad da di hwn gan Caernarfon. Louis Lloyd i fewn i'r cwrt. A Lloyd yn cael ei dynnu'r llawr gan Cabongo. Ac mae'n gic o'r smotyn i Caernarfon. Wel oedd y symudiad yn heiddi rhywbeth ar ei diwedd hi. A Louis Lloyd yn twyllio'r amddiffynwr. A cyfle i'r cofis unioni'r sgôr. Chydig llai na 20 munud wedi chwarae. Louis Lloyd yn erbyn Alex Lang. Lloyd yn chwipio'r bêl i'r gornel isa. Ac yn sgorio i gol gyntaf y tymor yma. Caernarfon 1, Met Caerdydd 1. Evans at Edwards, 2 brofiadol. A Rosgro yn un arall dros ben. Phil Mooney sy'n tacluso. Mae di wneud llanast o hwnna. A Rosgro ar cynnig. Mae'n honni fod wedi cael ei dynnu'r llawr. Ond na yn ôl y dyfarnwr. Wel, eisiau ddim trosedd. Mae rai mi gyfaddau ond dihangfa i Caernarfon yn sicr. Maen nhw'n cysgu yn y cefn heddiw, mae rai deud. Evans yn ei gadael i Rees at y postyn pella. Peniad allan mond at Matt Chubb. Chubb at Reynolds. Reynolds y cyffyrddiad ac yn gosod y bêl yn gelfydd i'r gornel isa. A Ryan Reynolds yn sgorio eto. 4edd gol mewn 6 gêm ers ymuno a Met Caerdydd. Mae di setlo'n sydyn yn y brifddinas. Louis Lloyd. Lloyd y dacl yn un gadar gan Joel Edwards. A mae di ennill y tafliad hefyd i Met Caerdydd. O, mae yna chydig o wthio fan hyn rhwng Joel Edwards a Richard Davies, rheolwr Caernarfon. Dyfarnwr yn dod draw ac mi fydd yna gerdyn melyn i'r ddau yn nhw. Evans at Jones. Biwch y lles gan Met Caerdydd. Dim pwyser y bêl o gwbl. A Jones yn sgipio bo'r amddiffynwyr yn gosod ti Adam Rosgro. Mi oedd o'n cam sefyll a doedd ddim angen iddo fo cam sefyll. Mae'n llawer rhy hawdd i'r myfyrwyr heddiw yma. Sa wedi gallu bod yn dair yn rhwydd. Petai Rosgro di oedi'r weiliad. Downey at Steph Edwards. Gwneud i ymddangosiad cyntaf i Caernarfon heddiw. Zach Clark. Clark yn gry. Y bêl i fewn i'r canol. O, mae heibio i pawb. Heibio i'r postyn hefyd. Di ddim i fod i'r cofis heddiw yma. Pnawn i'w anghofio'r yr ofal a Met Caerdydd yn dal heb golli y tymor yma.